Ynni'r dyfodol, iechyd a lles a chyflymiad economaidd sydd wrth galon gweledigaeth a fydd yn newid rheolau'r gêm I Dinas-Ranbarth Bae Abertawe. Cynigiad yw hwn sy'n harneisio grym gweddnewidiol rhwydweithiau digidol I sbarduno twf lles yr Rhanbarth, Cymru a gwledydd Prydain. Nod y weledigaeth yw I Bae Abertawe ddod yn arfordir y we, sef mainc profi integredig cyntaf y byd ar gyfer systemau a thechnolegau deallus, wedi leoli'n fanteisiol ar draffordd ddigidol yn cysylltu Ewrop ac America, Llundain ac Efrog Newydd. Fibre optic cable running from New York to London via Oxwich Bay that'll deliver the fastest, most reliable broadband the UK has ever had is the centrepiece of plans for a deal worth more than £500 million. The plan for the Swansea... Gan adeiladu ar seiliau cadarn, gallai'r cynllun Dinansol greu allbwn gwerth mwy na £2 biliwn o bunnoedd ac £1.2 biliwn o bunnoedd mewn gwerth ychwanegol crynswth I Gymru, tra'n creu rhyw 39,000 o swyddi. Fe roddir y pwyslais ar ddatblygu seilwaith digidol, sgiliau a buddsoddiadau mewn 2 cainc integredig. Rhyngrwyd ynni, system ynni ddeallus i'r dyfodol. Byddwn nhw'n cysylltu cronfa asedau ynni'r Rhanbarth sy'n werth sawl biliwn o bunnoedd. Trwy sefydlu Bae Abertawe fel maes arbrofi I systemau ynni deallus y dyfodol, fe fyddwn ni yng nghanol marchnad fyd eang newydd werth 1.5 triliwn o bunnoedd erbyn 2050. Rhyngrwyd iechyd a llesiant yn rhoi rhwydweithiau digidol ar waith I integreiddio a gweddnewid y ffordd y darperir gofal iechyd a gofal cymdeithasol. Nid adeiladu ysbytau newydd yw'r diben, ond ateb heriau'r oes trwy seilwaith digidol ac arloesedd, ac fe fydd ein lleoliad ar y draffordd digidol yn galluogi cyfraniad arloesol a sialens hanesyddol meddygaeth genomig, a darganfod modd o drechu canser. Rhyngrwyd cyflymiad economaidd. Yn trosoli buddsoddiad yn ein seilwaith digidol I droi Dinas-Ranbarth Bae Abertawe'n borth rhyngrwyd rhyngwladol ac I sefydlu a thyfu diwydiannau newydd. Mae'r Rhanbarth yn barod I sefyll ar ganol y llwyfan fel cyrchfan arweiniol ar gyfer arloesi ac arbrofi ar draws rhychwant eang o sectorau ac I fasnacheiddio ledled y byd. Meddyliwch am y ffordd y mae'r rhyngrwyd a rhwydweithiau band llydan wedi gweddnewid cyfathrebiad ledled y byd. Dychmygwch yn awr yr un egwyddor yn cael ei chymhwyso at systemau ynni'r dyfodol, at iechyd a llesiant a lluo sectorau eraill. Dyma gyfle aruthrol I Bae Abertawe ddod i'r rheng flaen yng Nghymru a gwneud ein cyfraniad ehangach i'r Deyrnas Unedig ac I Ewrop.